kwagitie njira iyi naguteba amang'ana ekaminari bakamari garwitira konyereza ekene sense yokubikira obunkoro nabange isikuga iga bachandegete ebirengero rimwe ebakorera abana b'abandi batari ababo lakini enjira enyamusi atitakorera akorera okonyereza ng'a yaya atemere igana ninyarekane ng'ane noborimo onkwenda ng'orong'oro kamanya ekena asikere so omwana noyona gose nere igarigetie aburigetie enchera ambekere kogera omonto aburirwe yomwete omwana kero kende iga achiete amaningo ima ebisete tarumurochi ande orore ng'aratemo nere orang'e naende nere maite mwabo omosigo oyo ongomotweka nabona ndatengo rero ingetinya mariga sikanginya mwana omi okao konya kusia magazi abo sibwana ingiokorera tenda gutinya mariga ingiokorera karanskira ndabura ingiokorera ngigere kwara kono konya kombona karati egento kerimo keirante gati neken kasumware kugamba asumware ngikonya kong'ainana nongwando ochensema ose mware ngeni babiri gosiga mteti nenti nachire gokobori buno omwana omi nige nakora maoso okobori amanene bono nakio kombori niwete nanya ng'oko ari chiko byo kombori obate omwana isiko eli agasoa ekere sabari yachakire kwabangire ebinto byawe emesigo kwabekire pagi mogongo onye mbosio takorigereri maega wachiko barigena buna mukaroti omwana omoko obwate omobayeno ogokora kere egento ngo understand kende bori lakini kiagera bono bakukwana mwana yose nayo naye hari tukori ring'ao lakini ndenge uri agasoire oyiga acho gwikera akobunera ase nenge tari tawuri onere iga nakikwanya orete ebinto bo sinanyoa ikintu kende terankona nachiete ngatara likoli ngesta ile wache toka ugonzo kana bado tanya orete ken but ayenga wache toka ndirado tumete ebinto byana one touch wakora antaji binde bireiga mwisiko yonga nere kemuntu nere bosi umete asikirege kochakira buna nyabeta asirete kocha asare nere kirege nere ore behind all that story yogo sira kwa nyabeta ngo hata twara chi connection kero gotara kwa ika to gwikero morebi kwa muombi abarebi agomete no baguchibate bikemanya ikero mono ikero no morebi gose chokora y'abantu abakonyora guchigwetere kono buna nkorora abuna bakoko tokorra ngosa kanechi bari muiga abarebi iga kwabuga ngati na mimo oboriri ngocinakora abuna bwa abantu baragokonye ensi muntu teyora goteke mena buna muntu omorebi okay abarebi abo ngai bagotebetia koteba aso asare komanya nichi daika koigul akini gente kanene no meto yoro koreta mangana yons no yogo kubwati sawa lakini tira understand story ya oboronge ke muntu
Ona akidnap nyabeta nkikebe. Kali aya chakurikia. Manyite watebanga nkochuri kwanyara bibarua binde iga wakora kagasi gakeiga kwanyara besi ya mubuko na hinde bono kurwabwo na hinde besi kwanyara hinde yakokonyire gwakana enyumba nchigetikira ngote biniki maite na bora nyole ngutume wakarinya ko ebesa sinjo nyoko na ntebi ga iganga ngankwa mutumira akabesa ga inji yanje bono nje kwanyibire pi Bono inje timanyeti kandi yakoranga karonde itabwa sukari itabwa sabuni na rati ya moto mereya na agora nere munyigo sukari lakini bono abwaro mbuya sengencho ndoche ngakonya nkona kunchanda sukari timbwati ende nkumi ngakira re sukari atana kombole chwiki cyari range ibere atana kombole sukari atana kombole magute angeni kumbe nayo kari kumuto egambuya abuna arombuyo gokora lakini aende ko yona nayo gotebiga akabesa kariyo konyora tebanga kuko gatunya bube ande go tebanga kuko gutunya nyoko mono akabesa kuka tema kukagacha tema kukagacha mbara kuna gatebya nga mube kanamo erindo ocho moti mube kana inde mogoleke yani muchake kwere yani mogole ekwende bintu na chi toolbox bintu mago karregasi inde mube kanamo erinde muchake egere chikino mogo jakana maboko bose mbara we kamutu ari chibesa igo igente kinango tebinga ebesa ye tema ko gachebese yao ebesa yao no kwenyora tema ko na hando tikira chininge bwato Ngwati akawante ina mumurana ari mwanyora tenje nero kumuri ere ngwate mete kumuchunguso so kabori ngwabumbori tirietana ndo mumuri so bonga omugambi tinarenge kumubuli iswali nchira igora ligo kogera ntebe tinga nera kuriye kamubuli no mumanyete agantebi nga ni mumanyete mono mugambi bonekero na ikirage gasore na kieke nakubuli nga nkimbwe nete gotoro chinche na goteti kumumuranare na anu mugambi mumuro na baso ati bakoko boko muko ga kandusiri akambekera koboko na kinata kamanya ntebi nga ki bono maite tu achakire bono butuki bono yo na cha konte binga ki amanyete nyabetone na ringa kibarenge komo eita nero kale suspect ndangani umuntu buno yo komuri nere nchengo bikira suspect ndangani egente getangani amagoso gwakorete tumubore tisobonga tumubore tirietaria yakweresa gote isobonga i ne rietaria ndiri waru igente kia gatatu ogatiga umumuro yo akagenda muntu buno itori ko motiga agende moino kingo agotebi ko chimena kiama etenya beta ngubaja giti nini nande na kya ko muri ataba moibori ati nonyo weto mo lakini sengo njogo ikiro go ntebi go tiga ntembe ndi abantu banyumba 10 ande nabonda chenda ngiri no ene no muyu aba youth bane gaiga isimbi yakwe etangase beku kapisa nyende police ndi poti nande ninkorangiri ingwakere simi ngorangiri okwane buna gwakwa na gwakwana yes bone ndo okoro munga okogenda mande nga yurato mugambi mande inondeka anya kurenga mande isa 2:30 ochobisi kera wachi obisi tulike statement yuna kwa ngeresire kocha mande ye isa 8 ngorigindo omone no nyumba 10 ebinyori byonsi pimbintu bwate nyumba 10 twaketangazo pero twakire umwana na bagutuka onye no muntu kamubisita na bagutuka onyore kare kidnap na bagutuka umugambi egente kamona nkokire nari gukubori nyuma ntaragenda umumuro yo kwante nga na mugoli to nane rieta tante ti mugoleti nyabeta